اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз Къуран аятлардан 54-нчю дарс. Гьашияту Савидан, Сурату Али Имран, 90-нчы аят. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. Иса пайхаммаргъа инанмайгъанлар, инанмагъанлар. Муса пайхаммаргъа инангъан сонг, алда чы да, сонг Иса пайхаммаргъа инанмайгъанлар. ثم ازدادوا كفرا, сонг капирлиги дагъы да бек артгъанлар. Иман артагъанда йимик капирлик де арта, яман болгъан чагъы заман. Нечик капирлиги артгъан? Мусагъа инангъан эди, Исагъа да инанмады. Бир чи гюнагь. Сонг Мугьаммадгъа да инанмады, саллаллагьу алайгьи ва саллам, эки къабат артыкъ болду. Шулай адамланы لن تقبل توبتهم, тавбасы къабул болмажакъ. Нечик? Къачан? إذا غرغروا وماتوا كفارا. Шо кюйде оьлюп къалса, жан тамакъгъа тыгъылып. Жан тамакъгъа тыгъылгъанда тавба этеген заты пайда болмас. وأولئك هم الضالون. Шолардыр адашгъанлар деген таза кюйде. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا. Амма إن الذين, алай адамланы айтса, كفروا, капирлик этген. وماتوا, шо кюйде оьлме де оьлген, тавба да этмеген кюйде. Капир кюйде. Шолардан Аллагь къабул этмежек, дюньяны толтурагъан алтын берсе де, оьзлени выкуп этмеге жагьаннамдан. Дюньяда акъча берип сатып алып бола тюгюлмю? Аллагьны алтын булан жагьаннамгъа баргъан заманда алтын берип болмайсан, рази этип. أولئك لهم عذاب أليم, олагъа бардыр аччы азап. Азап дегени ачытдырагъан дей. Даим ачытдырып турагъан. Гьали адамгъа наказание этемсе, инсан инсангъа. Шу барып бир ура, бирге оьлтюре, битди, эки керен наказать этип болмай тюгюлмю? Олай адам оьлген сонг, дагъы да чувствовать этмей. Ахыратдагъы азап оьлмей адам. Инжинип тура, но оьлмей. Аллагь сакъласын. وما لهم من ناصرين. Шолагъа, капирлеге, шолай оьлген, бусурман болгъан сонг капир болгъан тайпаларына да бир де защита ёкъ, кёмекчи ёкъ. Шоланы Аллагьны азабындан сакълап болагъан. Янгы аят геле. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Сиз биррагъа етишмессиз. Бирр деп айта яхшылыкъгъа, ай, женнетни мурады мунда. Женнетлеге етишмежексиз. حتى تنفقوا, сиз харжламай туруп, садагъа этмей, уьлешмей туруп, مما تحبون, оьзюгюз оьзюгюзге сюеген, къойма сюеген затны бересиз. Шулай этмей туруп, гьали эки ашынг бар уьйде, бар чы. Бири къатгъан, бири арив исси аш. Хоншунга берме сюесен, хоншунга садагъа этме сюесен, къатгъанын алып барып бересен. Женнетлеге арив етишме сюемисен, оьр даражалагъа, сен сагъа сюегенин бер дей. فإن الله به عليم. Аллагь, сен шолай этсенг, Аллагь ону гёре, биле сен этеген затны. Сен огъар бир банка бердинг чи, Аллагьу Таала сагъа ондан юч керен яхшысын гелтирип къоюп бола сюйсе. Гьали яда артда. Сен берген затдан. Аллагь ону биле. Жазасын да бере. ونزل لما قال اليهود, жугьутлар айтгъанда тюшген гьали гелеген аятлар. أنك تزعم أنك على ملة إبراهيم. Гьей Мугьаммад, деп булар айта дагъы, сен айтасан, Ибрагьим пайхаммарны миллатында, мен де шо аталарым тутгъан динни тутгъанман деп айтасан. Ва Ибрагьим буса тюени этлерин де, сютлерин де ашамай эди, ичмей эди деген. Аллагьу Таала жавап бере булагъа: كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه». Бары да аш, бары да аш, не тюрлю аш болса да, гьалал эди. Тюе болсун, гьайван болсун. Оьзю Бану Исраилни уланлары оьзлер оьзлеге гьарам этди деген бир тайпа гьалал затны. Якъуб пайхаммар этген болгъан оьзюню напсына тюени. Гьасили, шу тюени этинден бир аврув гелген болгъан огъар, тюени затыны себебинден. О неге тек нузур этген болгъан, эгер сав болсам, дагъы чы къайдан ашайман тюени этин деп, оьзю оьзюне гьарам этип къойгъан болгъан. من قبل أن تنزل التوراة. Таврат деген китап тюшгюнчеге, وذلك بعد إبراهيم, Ибрагьим пайхаммардан сонг. ولم تكن على عهده حراما. О да къачан болгъан дей гьарам дей? Якъуб пайхаммарны вакътисинде болгъан дей. Ибрагьим пайхаммар, олар айта чы, Ибрагьим пайхаммар гьарам этген эди. Аллагь айта, Ибрагьим ону гьарам этмеген эди деген. Ибрагьимни вакътисинде гьалал болгъан, шу Якъуб пайхаммарны заманына гелгенде Якъуб пайхаммар этген зат болгъан. قل فاتلوها، فأتوا بالتوراة فاتلوها. Я, сиз айтасыз, Ибрагьим пайхаммар гьарам этген эди деп. Къайда язылгъан шу? Бармы сизин Тавратда? Я, сизин китапда бармы буса да гёрсет, Тавратда. Охугъуз шо ерин, тюз айта бусагъыз, дей. إن كنتم صادقين, герти айта бусагъыз. فبهتوا, гьайран болуп къалгъан. Айтгъан сёзюнде доказательство ёкъ. ولم يأتوا بها, гелтирип болмай далилни. قال تعالى, о заман Аллагьу Таала айта ачувланып булагъа: فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. Ким Аллагьгъа ёкъ затны айтса, ялгъан айтып, Аллагь этген гьарам деп айтып, Аллагьны дининде, فأولئك, шу адамлар гьатдан, гьакъ затдан оьтген ялгъанчы адамлар деген, зулмучулар. قل, сен айт, пайхаммаргъа Аллагьу Таала айта: صدق الله, Аллагь герти айта оьзю берген хабарларында. Ай, Ибрагьим пайхаммар ашай болгъан. فاتبعوا ملة إبراهيم, сиз де Ибрагьим пайхаммарны миллатына табиъ болугъуз, мен табиъ болгъанда йимик деп пайхаммар алайгьиссалам олагъа айта. حنيفا, авуп, тайып, бары да терс динлерден ислам динге къайтып. وما كان من المشركين. Ибрагьим пайхаммар ханчагъа къуллукъ этегенлерден болмады. Аллагьгъа ортакъчы тутагъанлардан болмады. О жугьутлар тутду чу Узайрны, Аллагь этип тутгъан эди. Гьали бу аятланы маъналарына гелейик. Гьали къарагъыз бу аятланы маънасына. Мунда англатды, тав чакъы алтынны садагъа этип къойса да капир адам. Англаймысыз? Капир адам, Аллагьгъа инанмайгъан адам. Даже тав тюгюл, ملء الأرض, ерни толтуруп алтынны садагъа этип, шончакъы да ким бар? Олай адам ёкъ чу. Шончакъы да шолай яхшы адамны аты чыкъса, мен садагъа этеген адам деп. Шо адамгъа иманы болмаса, Аллагьгъа инанмакълыгъы болмаса, ахыратда бир зат да ёкъ деди, тюгюлмю? Гьали бу аятда экинчисине маъна берди. Амма бусурман адамлар этеген затындан къабул болагъанын англатды, пайда берегенин. Къарагъыз, бу аятда Якъуб пайхаммар оьзюне гьарам этген болгъан тюени шо этин ашамагъа, оьзюнде бир аврув болгъан саялы. О аврув седалищный деп бола чы адамны авруйгъан. Шолай аврувгъа дарманны эсгере гьали мунда. Адамны усал этип къоягъан, шо янбашында болагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шогъар дарман эсгерди. Малны гелтиресен дей, арап малны дей. Арапланы маллары бираз башгъа боламыса ярай. Соясан арабский малны. وتؤخذ أليته, шо малны, шо соммар аласан. Сонг не этесен, гесесен, сонг отгъа саласан дей. Отгъа биширесен. ثم, сонг шону уьчге пайлайсан, гесесен шону. Гьар пайын къазангъа салып, бульон этесен. Шону сувун ичесен. Анас асгьаба айта, кимде шо седалищный аврув бар буса, мен шолагъа шулай айта эдим дей, шулай эте эди. Уьч де гесеги битгинчеге шону сувун иче къой. Этин ашама тарыкъ тюгюл, суву бар чы бульонну. Уьч де гесеги ашап битгинче бульонун иче болгъан. 100-ден де кёп адам сав болду дей. Седалищелер оларда. Шолай этип. Гьа? Седалищелер оларда аврувгъа дарман. Арабский малны. Арабский мал нечик бола экен? Неге арабский деймен? А оьзю буса Якъуб пайхаммар бек сюе болгъан эди тюени ашамагъа. Тюени ашагъанда артда шо малны заты булан ичинде пайхаммар алайгьиссалам эсгерген. Сютюн де кёп сюе болгъан. Ибрагьим пайхаммарны дининден бусанг деп айта болгъан жугьутлар. Дининден бусанг, неге Ибрагьим пайхаммар гьарам этген затны гьарам этмейсен? Сен тюени ашайсан, Ибрагьим пайхаммар ашамай болгъан деп айтма сюе эди. Аллагь доказать этди олагъа, Ибрагьим пайхаммар ашай эди шону. Алла деди, Якъуб пайхаммар этген зат эди. Так что парахат ашап бола, бизин динибизде бир зат да ёкъ. А Якъуб пайхаммар къачан гьарам этген ону дей? 1000 йылдан сонг, Ибрагьим пайхаммардан сонг 1000 йыл. Аллагь, сен айт, Аллагь герти айтды деп айт дей. Бакъ, Аллагь герти айтды деп айтмагъа Аллагь ялгъан айтагъан вакътиси ёкъ чу. Ону маънасы, Аллагь, как всегда, герти айта деген маъна. Англашылдымы? Герти айтды десе, как будто, бир гезик сравнить этгенде, агьа, ачыкъ болду, Аллагь герти айтгъан дегендей. Олай тюгюл. Аллагь всегда, гьар заман герти айта. О маъна. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.